Қазақстан мен Ресейдің 15-ші өңіраралық ынтымақтастық форумы 8-9 қарашада Петропавл қаласында өтеді. Форумда Қазақстан мен Ресей туризмін дамытудың жаңа жолдары мен үрдістері талқыланбақ. Ендеше туристік саланың пайдалы мүмкіндіктерімен танысудың бірегей мүмкіндігін жіберіп алмаңыз. Жиын жаңа байланыс пен табысты серіктестік орнатудың алаңы болмақ. Шараға екі ел президенттері, мемлекеттік орган жетекшілері, сала мамандары мен инвесторлар қатысады. Туризмнің дамуына үлкен серпіліс әкелетін ауқымды оқиғаның куәгері болыңыз. Петропавл қаласы 8-9 қараша күндері.